Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей экономикин аталанӑвӗн ҫӗнӗ ҫул-йӗрне шыраҫҫӗ. Сочири инвестици форумӗн тӗп программи пуҫланчӗ. Унта Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Шанӑҫ сӑпкине ҫынлӑхшӑн преми. Чӑваш Республикинчи проект Александр Починок ячӗллӗ премие тивӗҫрӗ. Икӗ культура, икӗ цивилизаци. Педагогика университетӗнче Китай культурин центрӗ уҫӑлчӗ. Паян Сочи инвестици форумӗн тӗп программи ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑҫал унта 9000 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 40 ҫӗршыв делегацийӗ регистраци тухнӑ. Чи йышлисем Абхазирен, Аслӑ Британирен, Германирен, Францирен, Казахстанпа Украинӑран. Форумӑн пӗрремӗш кунӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе ирхи ӗҫлӗ апатлануран пуҫланчӗ. Ӑна Перекет банкӗн правлени председателӗ Герман Греф ирттерчӗ. Пӗтӗм тӗнчери Сочи инвестици форумӗ бизнеспа влаҫ валли ҫыхӑну лапамӗ пулнине иртнӗ ҫулсенчи мероприяти ҫирӗплетрӗ ӗнтӗ. Кунтах калӑпӑшлӑ инвестици тата инноваци проекчӗсене пахалаҫҫӗ. Ҫулленех ют ҫӗршыв ертӳҫисем, элчӗсем, тӗнче шайӗнчи корпораци тата Раҫҫейри пысӑк предприяти пуҫлӑхӗсем, экспертсемпе аналитиксем килеҫҫӗ. Форумӑн тӗп девизӗ – инвестицисем Раҫҫей экономикин аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрӗ. Кӑҫалхи форум юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен Олимп паркӗнчи тӗп медиацентрта пулӗ. Экспозици 10,000 тӑваткал метр йышӑнать. 79 регион хӑй проекчӗсене кӑтартать. 63 делегацие регион пуҫлӑхӗ ертсе пырать. Тӗп темӑсем импорта улӑштарасси, ҫӗршывӑн финанс рынокне аталантарасси, Раҫҫей экономикин тытӑмне улӑштарасси тата эксперт майӗсемпе усӑ курасси. Раҫҫейре экспорта анлӑлатмалла. Паян тӗп тавар – нефть. Вӑл суту-илӳн 60 процентне йышӑнать. Кунта ним ҫӗнни те ҫук, унччен ун вырӑнне вӑрман тата кантӑр сӳсӗ пулнӑ. Ку енӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑнхи ҫулсем ҫеҫ расна пулнӑ. Ун чухне экспорт йышӗнче пӗр-пӗр тавар уйрӑлса тӑман тата импорт та пӗлтерӗшлӗ пулман. Анчах иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенчен лару-тӑру улшӑнать, нефть мала тухать. Паян ун хакӗ икӗ хут чакнӑ. Эппин, хура ылтӑна улӑштарма пултаракан тавар кирлӗ. Хӑш тытӑма аталантармалла, правительствӑн мӗн тумалла? Шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те ларура. Ирхи ӗҫлӗ апатланӑва экономистсем, финансистсем, ҫӗршыври влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем, регион ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Паллах, диверсификаци пуҫланнӑ. Ҫакна тенкӗ йӳнелни те, импорта улӑштарассипе ҫыхӑннӑ ҫул-йӗр те витӗм кӳрет. Анчах экспорта ҫирӗплетес тесен ҫак ӗҫе инвесторсене явӑҫтармалла. Ӗҫлӗ апатланӑва хутшӑнакансем кунпа пурте килӗшеҫҫӗ. Михаил Игнатьев шучӗпе, ҫакӑ пӗрлехи ӗҫ. Регион ертӳҫисен тӗллевӗ – инвестицисем илӗртме тата предпринимательсене ӗҫлеме майсем туса парасси. Панель калаҫӑвне Раҫҫей Правительствин премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ирттерчӗ. Вӑл ӳсӗм патне таврӑнасси Раҫҫей стратегийӗ ятлӑ. Ирхи апатланура хускатнӑ темӑна малалла тӑсрӗҫ. Дмитрий Медведев паян Раҫҫей Правительстви экономика аталанӑвне витӗм кӳме тӑрӑшнине палӑртрӗ. Ахӑртнех, нефть хакӗ малашне те хӑпармӗ. Экономикӑна чӗр тавар сутассинчен урӑх шая ҫӗклемелле, терӗ вӑл. Ӑна сутса илекен тупӑш бюджета тултармалли тӗп ҫӑлкуҫ пулмалла маррине каларӗ. Ҫак улшӑнусем, паллах, пӗр пирӗн ҫӗршыва ҫеҫ пырса тивмеҫҫӗ. Тӗнче экономики улшӑнать. Анчах хӑш-пӗр ҫӗршыв Раҫҫей витӗмне чакарма, ӑна айккине пӑрса хӑварма хӑтланать, терӗ премьер-министр. Раҫҫей вара чарӑнас шутлӑ мар. Экономика ирӗклӗхне аталантарӗ. Анчах ҫак импорта пачах чарса лартассине пӗлтермест. Паян хӑшӗ-пӗри кун пек шухӑшпа тухать пулин те. Паллах, ют ҫӗршывсенчен кӗпе-йӗм, ытти япала кӳрсе килме чарни хамӑрӑн производительсене аталанма хистенӗ пулӗччӗ. Анчах пахалӑх чакма тата тавар хакланма пултарать. Предпринимательсем хушшинчи ҫыхӑну политика ҫыхӑнӑвӗнчен ҫирӗпрех, терӗ Дмитрий Медведев. Шӑпах бизнес ҫӗнӗ шухӑшсемпе технологисене аталантарать те. Правительство ертӳҫи бизнесри патшалӑх витӗмне чакарма палӑртнине каларӗ. Паян инвестици форумӗнче Александр Починок ячӗллӗ премие парса чысларӗҫ. Ӑна регионсенчи социаллӑ аталанупа ҫыхӑннӑ программӑсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем тивӗҫеҫҫӗ. Премие Чӑваш Республикинчи проект та илме пултарчӗ. Ҫынлӑхшӑн паракан премие Александр Починока халалланӑ. Шӑпах вӑл ҫӗнӗ Раҫҫейри социаллӑ политикӑна аталантаракансенчен пӗри пулнӑ. Конкурса уйрӑм ҫынсемпе патшалӑх пӗрле тӑвакан проектсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗсене 42 ӗҫ хушшинче суйланӑ пулсан, кӑҫал 70 регионтан 150 проект килнӗ. Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинетне социаллӑ тӑлӑхсене пӗтерессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн палӑртрӗҫ. Пӗлтӗр жюри республикӑри Лекотека проекта палӑртнӑччӗ. Премие тивӗҫнӗ «Шанӑҫ сӑпки» проекта Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗнче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пепкене пӗччен ӳстерекен амӑшӗсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫакӑ пурнӑҫри тӗрлӗ сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене, ача амӑшӗ пулма хатӗрленекенсене пулӑшаҫҫӗ кунта. «Шанӑҫ сӑпки» проект тӑлӑх ӳсекенсен шутне чакарас тӗллевпе пурнӑҫланать. Вӑл 2007 ҫултанпах ӗҫлет. Социаллӑ пулӑшу центрне йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пулас амӑшӗсем, виҫӗ ҫул тултарман ачасене пӗччен ҫитӗнтерекен хӗрарӑмсем килеҫҫӗ. Кунта вӗсем психологсемпе тата педагогсемпе канашлаҫҫӗ. Ачана воспитани пама, кил хуҫалӑха ертсе пыма та вӗрентеҫҫӗ кунта. Ҫын пуплевне ӑнланма пулӑшмалли хӑнӑхтарусем, юмахсем, ача садне ҫӳреме пуҫламан, виҫӗ ҫул тултарман, калаҫма пуҫламан пепкесемшӗн питӗ усӑллӑ. Юля, кто это? Зайчик. Машенька, скажи, кто это? Зайчик. Кунта килнӗ амӑшӗсем пӗр-пӗринпе калаҫса чунне уҫаҫҫӗ, ачасем тантӑшӗсемпе паллашаҫҫӗ. Проект вӗсене ҫак тӗнчере пӗччен маррине туйма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Раҫҫейре кӗрхи призыв пуҫланчӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакан 1220 ҫын ҫак уйӑхсенче салтак атти тӑхӑнӗ. Ҫуркуннехи призывран сахалрах ку. Ун чухне 1771 ҫын повестка илнӗ. Вӗсенчен 22 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Ку планран самай ытларах. Ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра ҫартан тарса ҫӳрекенсен йышӗ чакать. Ҫапах та кун пеккисем пачах та ҫук тееймӗн. 17 ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 40 каччӑна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Аслӑ пӗлӳллӗ каччӑсем тӳрех контракт ҫырма пултараҫҫӗ, анчах вӗсен икӗ ҫул ҫар ретӗнче тӑмалла пулӗ. Ҫапах та ытларахӑшӗ пӗр ҫуллӑха кайма кӑмӑл тӑвать-мӗн. Призыв кампанийӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пур. Темиҫе ҫул каялла салтаксене призыв пунктӗнчех тум пама пуҫланӑ. Халӗ вара хӑш ҫарта пулнине кура тӑхӑнтартӗҫ. Вунӑ чӑваш каччине президент полкне яма палӑртнӑ. Раҫҫейре ҫул ҫитмен ҫамрӑксем саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем 5% ӳснӗ. 36 000 ҫамрӑк преступлени ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Ача-пӑча мӗнле преступлени тунине тата вӗсене асӑрхаттарассине Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев ирттернӗ брифингра сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра кӑҫал преступлени ҫулӗ ҫине тӑнӑ ачасен йышӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 27 ҫын ытларах. Уйрӑмах вӑрланӑ, улталанӑ, наркӑмӑш сарнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Йывӑр шӑпаллӑ ачасем валли 26 кану лагерь ӗҫлет. Унта профилактика шутлавӗнче тӑракансем те канса вӗреннӗ. Ачасемпе полици ӗҫченӗсем, психологсем ӗҫленӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланӑ май шкулсенче профилактика ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Полици тата ачасем акци хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсать. Полици ӗҫченӗсем ачасемпе тӗл пулаҫҫӗ, преступлени тӑвакансене мӗнле явап тыттарни пирки каласа параҫҫӗ, уголовлӑ яваплӑх ҫинчен аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Алексей Табинов, Александр Петров. 21 ҫул тултариччен эрех сутма чарма пултараҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Общество палати Урӑ Раҫҫей федераци проектне пуҫарса ҫамрӑксене ӗҫкӗрен хӑтарас тӗлӗшпе ҫулталӑка яхӑн ӗҫлет. Ҫӗршыври 16 регионра суту-илӳри ҫӗнӗлӗхе йышӑнма хатӗр. 21 ҫул тултарманнисене эрех сутма юраманни пирки Наци библиотекинче калаҫрӗҫ. Кунта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе, министерствӑсемпе ведомство, суту-илӳ предприятисен ӗҫченӗсем, педагогсемпе психологсем хутшӑнчӗҫ. Ҫак темӑна регионсенче кӑна мар, федераци шайӗнче те анлӑ сӳтсе яваҫҫӗ. Крым, Саха-Якути, Чечня республикисенче, Тула, Новосибирск, Липецк, Кемерово, Иркутск, Архангельск, Саратов облаҫӗсенче, Ямало-Ненецк автономи округӗнче, Хабаровск, Ставрополь, Камчатка, Краснодар тӑрӑхӗсенче, Севастопольте ҫак йышӑнӑва ырлаҫҫӗ. Тата ултӑ регионра та ӑна федераци шайӗнче пурнӑҫласса хирӗҫ мар. Вӗсем Мускав, Калуга, Кострома, Воронеж, Белгородпа Амур облаҫӗсем. Раҫҫейри ҫынсене алкоголизмпа пирус туртассинчен хӑтарас тӗлӗшпе нумай саккун пурнӑҫланать пулин те ҫамрӑксем хушшинче ку чирсемпе нушаланакансен йышӗ ӳссех пырать. Хӑшӗ-пӗри 18 ҫул тултаричченех ӗҫкӗҫ шутне кӗме пуҫлать. Палата председателӗ Алексей Судленков пӗлтернӗ тӑрӑх, Мускаври пленарлӑ ларура Раҫҫей Федераци Канашӗн спикерӗ Валентин Матвиенко та ҫак йышӑнӑва ырланӑ. Шупашкар хула администраци ӗҫченӗ Фасиха Солдатова пӗлтернӗ тӑрӑх вара ҫакӑн пек ҫӗнӗ проектсене предпринимательсем йышӑнасшӑнах мар. Ку саккун питӗ кирлӗ пулин те унччен малтан ҫынсемпе хатӗрленӳ тата вӗрентӳ мероприятисене ирттерме йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Шӑматкун юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче республикӑри больницӑсенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртӗ. 9 сехетрен 14 сехетчен республикӑн эндокринологи диспансерӗнче йышӑнӗҫ. Маларах 41 82 08 номерпа шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Ирхи 8 сехетрен 13 сехетчен ӳт-тирпе венерологи чирӗсен диспансерне тата унӑн Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери, Канашри, Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗсене кайма юрать. Шупашкарти Петр Осипов ячӗллӗ васкавлӑ пулӑшу больницисем ирхи саккӑрпа 15 сехетчен ӗҫлӗҫ. Пациент хӑй кӑмӑлне кура анализсем парса унӑн кӑтартӑвӗсемпе диагностика тухма пултарать. Вӑл шутра ЭКГ, флюорографи, шӑмӑ рентгенӗ. Шалти органсене ультрасасӑпа тӗрӗслӗҫ. Офтальмолог, хирург, отоларинголог тата ытти специалистсем йышӑнӗҫ. Хулари пӗрремӗш тата иккӗмӗш ача-пӑча больницисем 13 сехетчен ӗҫлӗҫ. Пациентсен хӑйсемпе пӗрле паспорт, пенси страхованийӗн удостоверенине тата медицина полисне илмелле. Профессипе техника вӗрентӗвӗн тытӑмӗ 75 ҫул хушшинче ҫӗр-ҫӗр специалиста вӗрентсе кӑларнӑ. Пирӗн ҫӗршывра юпа уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем саламсем йышӑнаҫҫӗ. Паян Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен культура ҫуртӗнче техникумсемпе колледжсенче вӗрентекенсем савӑнӑҫлӑ уява пуҫтарӑнчӗҫ. Слесарь, токарь, сварщик, инженерсемпе трактористсем ӗҫ рынокӗнче чи кирлӗ профессисем паян. Темиҫе ҫул каялла аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем ҫителӗксӗр пулнӑ пулсан, халь вара алӑпа ӗҫлеме пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Мӗншӗн тесен ҫынна професси парасси вӑл ҫав тери ҫивӗч ӗҫ. Эпӗ астӑватӑп. Чылай ҫул каялла ман аслӑ пичче пӗтерчӗ Канашри механизаци шкулне. Илчӗ механизатор ятне. Халь ун ҫурчӗ ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Ҫак ҫуртра пурӑнать Тӗмер ялӗнче. Ҫак ҫуртра пурӑнать хисеплӗ механизатор республики Сапожников Александр Васильевич. Уява пухӑннисене Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ, чылай ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Пирӗн республикӑра 25 ытла вӗрентӳ учрежденийӗ профессиллӗ пӗлӳ парать, ҫулсерен 7000 ытла ҫынна вӗрентсе кӑларать. Вӗсем кашниех республикӑри предприятисемпе организацисемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗренсе тухаканӑн ыранхи куншӑн пӑшӑрханмалла мар. Вӗсем валли ӗҫ тупӑнатех. Шалу та алӑпа ӗҫлеме пӗлекенсен самай пысӑк. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫак кунсенче педагогика вӗрентӗвӗ йӑла-йӗркепе инновацисем ятлӑ форум ӗҫлет. Ҫамрӑксем мӗнпур ҫӗнӗлӗхе пуринчен малтан ӑша хываҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пӗлӳ паракансен те пурнӑҫ таппипе тан пымалла. Анчах ҫӗнӗлӗхсене ҫулсем хушши пуҫтарӑннӑ опыта шута илсе пурнӑҫа кӗртмелле. Ку мероприятин тӗп шухӑшӗ. Программӑра презентацисем, педагогика мастерскойӗсем, семинар-конференцисем, мастер-классем, ҫавра сӗтелсем. Форума университет йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкарта педагогика институтне 1930 ҫулта Чӗмпӗрти практика институчӗн тата Хусанти Хӗвел тухӑҫ педагогика институчӗн никӗсӗ ҫинче уҫнӑ. Шӑпах кун хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче вӗрентӳ тытӑмӗ валли специалистсем кӑларма пуҫланӑ та. Паян педагогика университетӗнче 10 факультет, 6000 ытла студент куҫӑм тата куҫӑм мар майпа вӗренет. Вӗсенчен кашнинех вӗрентекен сӑваплӑ професси пулнине ӗнентерме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Шӑпах учитель пулас ӑру мӗнле пулассине палӑртать-ҫке. Ӑна ӑс панипе танах воспитани ӗҫне хутшӑнать. Вӗрентекенсен вӗрентекенӗсем паян Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Педагогика университечӗн ӗҫченӗсене Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата ытти хӑнасем саламларӗҫ. Чӑннипех те пысӑк пулӑм пӗтӗм республикӑшӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗренӳ системинче кадрсем хатӗрлекен педагогика университечӗ паян 85 ҫул тултарать. Паянхи историлле паллӑ событи. пире ҫӗнӗрен ҫак вӗрентӳ ӗҫне пӑхма, уйрӑмах педагогика енӗпе хатӗрлекен специалистсене урӑхларах ҫӗнӗ меслетсемпе хатӗрлеме майсем туса парать тесе. 85 ҫулта университетра 50 ҫын диплом илнӗ. Вӗсен хушшинче Совет Союзӗн тата социализмла ӗҫ геройӗсем, паллӑ писательсемпе поэтсем, патшалӑх деятелӗсем тата, паллах, республикӑри ача-пӑчана вулама-ҫырма тата тӗрлӗ наукӑна юратма, тӗпчеме хӑнӑхтаракан пин-пин вӗрентекен. Министрсен Кабинечӗн председателӗ вӗрентӳ сферинче чылай ҫул чунне парса ӗҫлекен специалистсене парнесемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Паянах Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Китай чӗлхипе культурин центрӗн презентацийӗ иртрӗ. Китай тата Чӑваш Ен икӗ культура, икӗ цивилизаци. Мӗн ҫыхӑнтарать ҫак икӗ республикӑна? Мӗнле пӗрпеклӗхсем пур икӗ халӑх хушшинче? Кун пирки пирӗн сюжетра. Педагогика университечӗн студенчӗсем Китай юрри-ташшипе, илемлӗ тумӗсемпе хӑйсен клубӗн презентацине уҫрӗҫ. «Эпир кӳршӗсем, эпир юнашар, эпир пулмасан кам тӗпчӗ?» ҫырса хӑварнӑ Никита Яковлевич Бичурин. Хӑй вӑхӑтӗнче китай чӗлхипе культурине тӗпчекен паллӑ ӑсчах. Сӑн ӳкерчӗксем, вӗрентӳ пособийӗсем, кӗнекесемпе кӳлепесем пӗтӗмпех Китай ҫӗршывӗпе ҫыхӑннӑ. Аякри хӗвел тухӑҫӗнчен килсе ҫитнӗ хӑнасем хӑйсене кунта килти пекех туяҫҫӗ. 2013 ҫултанпа чӑваш хӗрӗсемпе каччисем ют чӗлхепе калаҫма вӗренеҫҫӗ, вӗсен культурипе тата историйӗпе паллашаҫҫӗ. Китай чӗлхи тата культура центрӗ иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Ӑна пула эпӗ китай чӗлхине вӗренме тытӑнтӑм. Паянхи кун мана китай тата китай чӗлхи сӗре килӗшет, ҫавӑнпа та кӑҫал эпӗ пӗчӗк ачасене китай чӗлхине вӗрентме тытӑнтӑм. Пирӗн китай центрӗ ҫак сӑмахсене пӑхӑнса ӗҫлет, эпир ҫак сӑмахсене пӑхӑнса пурӑнатпӑр. Китая юрат, Китайпа туслӑ пул, китай чӗлхине вӗрен. Ҫак клуба ҫӳрекенсем кӑҫал ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Китай Республикинчи Чэнду хулинче иртнӗ канашлӑва хутшӑннӑ. Сычуань наци культурипе тата историйӗпе вырӑна ҫитсе паллашнӑ. Икӗ республикӑн чӗлхинче те, авалхи рунӑ ҫырӑвӗнче те пӗрпеклӗхсем чылай асӑрхарӑмӑр, пӗлтерет педагогика университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Диана Федотова. Китайпа пирӗн ҫӗршыв мӗн авалтанпах туслӑ пурӑннӑ. Китай Халӑх Республики ҫинчен пӗрремӗш хут вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрте ҫырса хӑварнӑ. Юлашки вӑхӑтра вара икӗ республика ҫыхӑнӑвӗсем ҫулсерен вӑйланса пыраҫҫӗ. Экономикӑпа суту-илӳре ҫеҫ мар, культурӑпа философийӗ те икӗ республикӑн пуян та кӑсӑклӑ. Апла пулсан тӗпчемелли пайтах. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.